Inah tuni a i lungngaih khop ding mah tawh, tuni a i lungngaih khop ding Lai Siangtho sim ni inah. A diakdiak inah tuni a ka gen nop pen kong suah a kong suah khol kei zongin mah tawh, pawlpi a ding inntek pana online pan vive hi hang inah, phone a zang zong om ni inah, laptop zang zong om ni inah, TV screen golpipi a zang zong om ni inah, gamsung gampua om khempeuh, ka gen nop pen a thulu dan inah Pasian lunggulhna, ahih kei leh Pasian biakinn mahmah lunggulh ngiatna cih thulu pia ing inah, eimah tek zong hi inah, March kha 22 ni-a i kikhop pen, biakinn ah i kikhop a nunung pen hong hi ta inah, tun March, April kikhawm ngiat lo, May kha kikhawm ngiat lo, tun June kha a bei dong ding hi lai inah, tua ahih man inah i lungsim kha khat inah zong i gengen theih khol loh hang, i biakinn ngiat zong kilunggulh ta. Biakinn mahmah zong lunggulh ngiat i hih man inah, kei lungsim a biakinn i lunggulhna, Pasian mahmah i lunggulhna tawh kisai, Pasian le a biakinn lunggulhna cih thulu tawh gen nuam hang. Khat le hih a ding inah Late 42na a neu 1, 2, 3 teng hong sim masa ning inah. Late 42 ah, sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, Pasian aw. A nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin keimah hong pai-in Pasian maitang en ding ka hi hiam? Mite in keima tungah na Pasian koi-ah om hiam hong cihcih sungteng sun le zanin ka khitui an-in ka nei hi. Topa le a biakinn lunggulhna la hi. I tan ciat a ding inah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hih tengah sakhi in ci lian ven pen tawh i Lai Siangtho sungah. Tua mah bang inah, la inah bel, la inah i sak takteh pawlkhat in gamsate in na na ci ziau in. A iang Lai Siangtho in sakhi, sanang sangai ci a kitelna, teina zong om inah. Tuate inah luitui luang sialsial a lunggulh bangin ci. Hih tengah hih la pen bang hunah kiphuak a, bang hunah kisa hi diak hiam cih leh, Late 42 pen Pasian mi ahi Israelte Babylon kumpi inah Jerusalem khua sim inah a zawh takteh Pasian mite pen milim biakna gam Babylon ah sal dinga kai uh inah, tua a tenna uh, a khawlna uh, a kimatna munah biakinn cih bang om lo, thungetna mun cih zong om lo. Thu-umte mun khatah kituah khawm pak inah, kikapkum in, kimaitang kimu inah, lasa khawm in cih peuhmah om lo inah, galte i mat ahih man inah, tua bang dan inah amau san tekah kikhumcip inah, na kisemsak inah, kisuknot kitonot inah om uh hi. Tom gen lehang kum 70 tak ahih man inah, hih Babylon ah a saltan uh, AD hi kei, sorry, BC, Topa Jesu pian ma 586, kum 586 kum lai hi inah, Pasian a lunggulhte inah kilungngai thei nawn lo. Pasian thu zong kigen nawn lo, la zong kisa lo. Galte khut sungah omcip ahih man inah, hih lai mun pan inah Korah tate inah la hong phuak inah, Topa a lunggulhna, Topa bang hun teh na maitang mu inah, maitang kituah inah biakna kong pia thei kik uh tam? Tutan vei mi gamah, migilote gamah hong kimatna munah dahin kapin lunglengin gilkial dangtakin khuangai inah om ung. Tua ahih man inah sakhi inah ciktui a lunggulh bang nangmah hong lunggulh hi ta ung, ci inah la a na phuahna. Hih tawh kizom inah ciktui a cih tawmcik khat en pak lehang, i gama i siam masate, i khanglui siate inah la a na teina ah sih na na ci. Sihkhuk a dimin kihong a sisan tui bang luang hi ci. Sih a cih pen ciktuite lakah, tuinakte lakah, luite lakah a namtuam diak ciktui nam khat hi inah, tua pen luitui nam khat hi inah, al pian ci. A al cia i dangtak gawp zawh nading lah hi khol lo inah, ai milmial khat in ganhingte a diakdiak in sakhite in duh pha mahmah hi ci, tua cik sihtui pen. In a duh mawkmawk hi lo inah, amau ading a si a sa ganhingte ading maw, sakhi adingin a sanang sangaite adingin ah, tua tui pen damna za tui zong hi, hatna zong hi ahih manin ah, a si a sa un zong deih ahih manin ci. Hi zoologist te a laibu gelhna sungah zong om in ah, tuate i khanglui sasiam, khanglui i khanghamte a thei zong tampi tak om in ah, sabet ukte bangin maw. Tua sih pen a tawm pen sakhi in ah, kum khat in khat vei peuhmah va pai a va dawn loh phamawh sakhi ci. Kuam tampi kan in ah, mual le guam tampi kan in ah, tua pen lunggulh lua mahmah hi ciah, a om omna mun uh ah, tua pen a lunggulh hun tak ciah hong pai vingveng in ah, mual le guam kan in ah, ken lak suang lakah pai in ah, tua a dawn ngei sihkhuk a omna, tua lui a omna, lui a luanna pen hong zuan ngiat hi ci. Bangci zah ciangin gen hiam cih leh, a tawm pen a khan sung kum khat in khat vei ta bang hong pai loh phamawh. Tua ciangah sasiamte in bel tua takah na pang lian ven cin maw. Tua bel thu tuam cin hi ei. Tuate liam le, tua sakhi khat liamma khat a neih leh, hong tai vingveng in ah tua sihtui a dawn kawm in ah, a liamma a meima liak kawmkawm leh dam lel hi ci. A liamna nangawn a damsak sihkhuk tui luang na na hi. Tua khitte sapi in ah amah a ne nuam, a pet nuam sapi sahang, vompi ahi zongin ah, mataw gialbem a kipan in ah, tua humpi kamkei dong in ah, tua sakhi a pet nuam a, a ne nuam a, a nung panin hong delh leh ci. Tua sih omna mun hong tung in ah tua sih a khen man nak leh sapi in delh thei nawn lo hi ci lai zang ahi ve. A nung pan a galte in delh thei nawn lo hi ci. Tuate sapite in ah tua gamsate a mat nop uh teh, a nek nop uh teh, a gimnam tawh a zon uh hi in ah ci. Huih hong nundan zui in ah, gentehna in ah, leilu lamah a om ganhing no khat hi, sakhi khat pen leitaw lam panah a pang humpi in ah, huih hong suk nun takteh, ei, hia lamah sakhi om ei, ci in ah a gimnam tawh a pai hi ci. Ahi hangin ah, tua sasial ne ganhing sapite le tua a nek nop sakhite kikalah tua sihtui a om nak leh, tua tuikhuk a om nak leh, a gimnam nangawn za thei lo hi ci. Tua hi ciangah laphuakte in ah la i saksak mataw, ka kidalna lom hi, ka tausang hi. Tua Topa pen sakhite i lunggulh zah in ah, kei zong sun tawh zan tawh lunggulh ing in ah, amah pen ka kidalna lom hi ci. Galte in hong delh hangin ah tua khenga bangmah cih thei lo ci lai zang. Tua pen i Topa etsakna mah hi pah i theihsa hi. I liamna nangawn a damna hi. I lungsim liamnate, i pumpi i taksa liamnate le i kha thazawmna khempeuh a dipkik, i dipkik theih nadingin ah tua Topa pang panah a luangkhia, Jesu pang panah a luangkhia si le tui pen eite adingin ah luitui luang sialsial hi, ci-in ah Babylon a saltang, mi khutnuai-a om, mat le hehna a omte in ah Jerusalem le biakinnpi a lunggulh mahmahna tawh hih la hong phuahkhiat uh na na hi laizang hi. Tua ahih manin ah tuni eite zong vai khat peuhpeuh hangin thu khat peuhpeuh hangin tu laitak bang ci pahpah leng, leitung bup ah COVID-19 ci-in ah pulnatna nam khat in ah gam tampi tak hong nencip in ah tua sungah i awk laitak hi mai in ah, Pasian hehpihna tawh tu ciangciang pen gam kua tua panin ah suakta ta hi ci leitungah hong pulak ta uh in ah, ken zong lamen ing, thu zong ngen hang, Pasian zong deihsak inteh, a sawt lo in Kawlgam zong tua a suakta a zo, COVID natna a zo gamte lakah kihel ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Pasian i muanna khat. A nihna, tu ciangciang natna ngahte pen Kawlgam sungah a tenga a tual omte tungah kimukha om lo in ah, gamdang pana hong lutte, mundang pana hong ciahte tung pana kimu, tua pana kilawh bek hi ahih manin ah, ei phual ah a om lo ci leng cih theih ahi ve. Kuaman hong ken kei nak leh, kuaman hong lutpih kei nak leh ei gamah a om lo. Tua ahih manin hih pen a sawt lo in ah Topa'n hong zawhpih ding a, ei zong amaute bangin ah, Pasian hong deihna sakna bangin ah, i kumpi hanciamna bangin mipite mahmah i kidop siamna tungtawn ei zong suakta ta ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih bang kawmkal a i om sungin ah, tua bang dana kolbulh i bat laitak ci mai ni aw, uang gen le hang. Kizin thei lo. Kawl pai ding nangawn pen thaukhansa a pak kei leh i hong kisit in cih khawng, mi khua mi tui ah zong hong kideih vet lo hi mai in ah, hih bang dana Babylon a saltangte bangmah a ei zong i omna ciat ah kolbulh a inn sungah kibilhcip a, mah tawh khuapua kal thei mel lo a, haksatna i thuak laitakin ah, i tuah laitakin ah, i lunggulh pen biakinn hong hi ta. 12 vei, nipi ni 12 vei khawng ahi ta dia, biakinn i phak loh, i kikhop loh in, i veng kikhop nangawn hong om lo in ah, naupangte i pattahna amau nuam a sak mahmah i YF kikhop nangawn om lo in ah, Sunday school zong om lo, BCC ci a naupang note kikhopna amau bang lunggulh mahmah, cik ciang kihong ding hiam? Bang hun ciang YF kikhawm kik ding ka hi uh hiam cin, ei bang hong sitsit liang uh in ah. Ute naute, tu laitakin ah tua i tuah laitak ahih hang, tua sungah i lunggulh, tua sungah i lungngaih, tua sungah i ut mahmah pen sihkhuk, Jesu pang pana hong phulkhia tua ciktui a lunggulhte hi hang. Manglai ah stream a kicihna om, living water cihna, tetsanyi a cihna zong om, tuate fountain cihna, a nam tuamtuam in gen in, ei kam in ah den a i gen sa mah bang tua lui pen, tua luitui luang sialsial i cih pen sihkhuk hi ngiat in ah, tua lai munah ei a dingin ah na a kim in ah om, i dam nading tua takah om, i dangtak a phat nading, i gilkial a phat nading nangawn tua lui, tua tui pana a kingah thei den ahi. I liamnate le i natna teng zong a dam nading pen tua tui mah a thupi na na hi. Hong nungdelh i gal i sate i lauhuaina pana hong dal zong tua sihtui mah na na hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 4na sunga i muh Topa Jesu Jakob tuikhuk gei-ah sun tangpi-ah a tawlngak laitakin ah a pai leh a omna ah Samaria numeinu khat hong pai in ah sun a tui tawi dia hong pai takteh i theihsa mah tua Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah tua numeinu kiangah, "Ka tui dawn ding hong suah dih ve lawm," a cih leh tua nu lamdang sa. Bang hang hiam cih leh Samaria mite pen mi kihua, mi kilipkhap, mi kinawlkhin namte hi in ah, a diakdiakin ah Judah mite tawh a kigal neih, Judah mite in ah a ngaih loh mahmah uh, a hih theih liai nak le khualzin gamvakna a gam uh a pel ngiat, a kot zaw a Samaria-te kiang peuhmah a nawk nuam lote ahih kawmkal ah, "Tui hong suah dih ve lawm," a cih takteh tua numeinu, Samaria nu in ah lamdang sa, "Nang Judah tangval khat in bang hang kei kiangah tui hong ngen na?" a cih leh Topa Jesu in, "Aw, tua tui hong ngen pa thei lecin ama kiangah tui ngen ding hi lecin, A koi ci. Nang kiangah tui hong ngen leng nang nong tui piak theih nadingin hih Jakob tui thuk lua mahmah in ah, nang na dip nading belkhai la nei lo, khau la nei lo. Hih pen ka pu uh Jakob i tuikhuk ka ci uh hi in. Nang tua Jakob sang lian zaw maw le, nang hih tuikhuk ah thu nei maw a cih leh, Topa Jesu in tel thei sa lo lua ahih ciang, aw, hih dan hi ve aw. Hih tui pen dimin dawn lecin na dang tak kik hi ven maw? Ahi hang ci, Johan a lian 4 a neu 13 ah, kei piak tui a dawnte a dangtak kik ngei nawn lo ding hi. Dangtak nawn lo ding. Dangtak lo bek lo dingin ah, ama sung pana ciktui phulkhia dingin ah, nuntakna gun nangawn luangkhia hel ding hi ve aw. Kei piak tui a nete tua zah a kilamdang ding hi hang ei a cih leh, tua Samaria nu in zong lamdang sa in ah, aw Topa, tua ahih leh kei zong tui tawi-a hih tuikhuk ka pai det kei pen cimtak mahmah ta in, ka neu tung panin ah ka dang a tak kik ngei nawn loh nadingin ah tua tui kei zong pia ve ci. Topa Jesu in, na pasal va sam ve, hong pia leng ahi ve ci. Tua ama thupiang teng i theih ci ni. Hih tenga Topa Jesu gen tui pen tua sihkhuk ahi ve. Gamsate a delh vangvang, a va delh, a va dot vauvau sihkhuk bang tui hi in ah, Lai Siangtho siamte gen ah hih hilhcianna a tei lai in ah bang hong genkhia uh hiam cih leh, kei piak tui a dawnte a dangtak ngei nawn lo ding ci in ah, khatvei tawh a tawntung a kimang ding cih thu sangin ah ci. Hilhcianna, tua kei piak tui a dawnte in ah tui dang peuhmah duh nawn lo ding, hih bek suai pah lian ding hi a cihna hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Topa Jesu in ah ka piak tui a dawnte tui dang peuhmah duh nawn lo ding, hih bek mah limsa ding, hih ngiat bek mah lunggulh paisuak ding uh hi. Tua a dawn khit leh zong ama sung panin ah ciktui bangin phulkhia in ah nuntakna gun midang tampi takte i dawn theih dingin ah piangkhia ding hi ci in ah, Johan a lian 4 a neu 13na ah kamciamna tawh na na genthuah hi. Tua ahih manin ah hih tengah sakhite in luitui a lunggulh bangin a cih mah bangin ah, eite zong tuni in ah biakinn zong i ut dan a pai thei lo, zong kikhawm thei lo, kikhaktanna tampi tampi kawmkal ah, siang gen leng i pumpi zong zawngkhal, i lungsim zong thanem, i ngaihsutna nangawn pen nidang bang lo in ah, mi khempeuh i hih zau laitak ci mawk ding maw? A dingin ah hih laphuakpa gen mah bangin ah tua sihkhuk, tua nuntakna tui a lunggulh, a lunggulh hi hang. Tua pen Topa deih hi. Tua tui a dawnte Topa Jesu a cihna a dangtak kik ngei nawn lo ding. Tui dang peuhmah tawh mehkak nuam nawn lo ding. Hih bek, hih bek mah duhsuak ding, hih bek mah lunggulh den ding hi a cih mah bangin ah piangthakte, Jesu Khazih pana hong phulkhia tua nuntakna tui a dawn mite in ah tui dang duh nawn lo hi. Tui dang duh nawn lo hi. Bang ci ding ka, khala tawh ci ding maw? A limna a tuamtuam ahi zongin maw, tawh a thuk, a hau, a al, a khum, a tuamtuam tawh a kibehlapte zong lunggulh tuan om nawn lo in ah, tuate zong lunggulh tuan om nawn lo in ah, tua Jesu a bek mah lunggulh ci in ah, Jesu Khazih ahi tua ciktui luang, tua pang pana hong phulkhia a dawnte a dingin ah, a dawnte a dingin ah siangtho nuntakna tawh kizom paisuak ahihna zong teltakin ah tua takah na na gen citciat hi. Mi tampi in thei ni na hiah, ngen nung khuanawl a ciktui khat zong tui dangte tawh kibang lo in lim diak hi cih khat za ngei ing. Bang va giah lui ho ci phial maw kei a. Tel kei ngei. In tua pen khangluite bang, khangamte bang, a cin a tutte, a sih kuan khawng te tawh pen lunggulh ngiat ci se. Tui dangdangte sangin ah tua bang dan a lim deuh, Tua bang dana a kisuai thei mah tawh a kilunggulh phadiak thei zong a om mah hin, i gamah zong a om hinah. Lai Siangtho sungah David kumpipa zong a sihkuan inah ama sihkuan lunggulh ah a duh mahmah a lunggulh pen bang hi se hiam cihleh, Bethlehem khua kianga kulh kongkhak gei-ah tuikhuk khat om in, tua mahmah ka khamin dawn nuam sam ing ei hong ci kha lai zang. A cina, a dangtak, a gimta, a tawlta, a teekta zong hi. Kei ka sih ma-in tua ka khamtakin dawn kha thei le gut sing a cih leh a galkapte thum thakhat ah kithawi lian inah Filistiate a galte tampi tak i giahphual teng nawk inah kantan inah tua Bethlehem khua gei-a tui va dim ngiat hi ci, cik tui va dawn, va dim uh, va tawi uh. Tua pen galte i giahphual mah nawk ngiat inah a luang kham inah kumpipa kiang hong tun uh in amau zong angtang mahmah, lungdam mahmah. Topa, lungnuam takin ah dawn o, Bethlehem tui hong puak ung ei a cih leh kisuang lua hi mai ci ni. Nasa lua. Tua tui i thupit dan le tua tui i manphat dan le tua tui a dawnte nuam a sak dan zong tel lo mahmah inah, a galkapte thum inah a luang kham ah a va dip uh ahi zawzen tel ahih manin tua pen ka dawn het kei ding hi. Topa adingin ah biakna piakna inah biakna tau tungah ka sung hi ci-in ah a tui pen bua ahi ve Topa, David inah kumpipa inah. Samuel nihna a lian 23na om ei. A neu 16, 17 ah, dawn kei ning, hih zah a ka lunggulh le hih zah a manpha tui ahih hangin ah ka galkap mangte in ah a luang kham ah a va lak zawzen ahih manin Pasian biakna in ah nei zaw ning ei, biakpiakna in ci-in ah biakna piakna in ah aman bawkhia hi. Cihnopna ah tua zah a kilunggulh tui, tua zah a manpha tui bek a om thei hi in ah sakhite adingin ah tua sihkhuk, sihtui. Ei adingin ah a kinai penpen in ci leng Jesu tung pana hong luangkhia, si le tui hong luangkhia khawm, tua nuntakna tui hi. Tua pen a mun khempeuh ah phul kawikawi cih hi loin a diakdiakin ah i biakinn sung pan mah i dawnkhop hi. Hai sung khat panin ah dawnkhawm in ah, mun khat panin Pasian phatkhawm in i biakkhop takteh nuam i sak ngaungau, nuam i sak ngaungau pen a lamdang hi lo. A naupang vai zong hi lo. A nupi vai cih zong hi zenzen lo in ah, tua i kha ngiat in ah Pasian i hong mop i kha i nuntakna in ah tua Pasian pen a na lunggulh kik ngiat. Tua ahih manin ah sakhi in luitui luang sialsial a lunggulh bangin nang kong lunggulh hi, Pasian aw. A nungta Pasian kong deih hi. Cik ciangin keimah hong pai-in Pasian maitang en ding ka hi hiam? Babylon ah a om lai uh a Pasian a lunggulh zia. Mite in keima tungah na Pasian koi-ah om hiam hong cihcih sungteng Jerusalem nusia ta, biakinn tawh kigamla ta, thu ngen thei lo, biakpiakna a ngeina bangah a piak theih loh takteh, tua Babylon migilote in ah na Pasian uh koi-ah om a, na Pasian uh bia ve vua khawng a cih gawpgawp pen na sa lua mahmah in ah, tua hun sung teng khempeuh sun le zanin ka khitui an in ka nei hi. Khitui luangluang mai. Thudang hi lo. Biakinn lunggulh, Pasian lunggulh lo ngiat ta uh. Ka lungsim sung ka suahkhia a ci. Pawibawl mi honkhat kipak a a otna le nuamna la tawh Pasian inn ah ka makaihna, mihon tawh ka paina ka phawk hi. Aw, nungdiak a, lasa a, Ken lam makaih a, worship leader sem a, mipite tawh biakinn ka zot ziahziah pen tun hih galte khut kiangah hi thei nawn mahmah lo, hi thei nawn mahmah lo. Tua ngai kik lo sing. Tua hun ngah kik leng ut mahmah sing. Biakinn ah mihon tawh ka lasak mahmah lunggulh lo sing. Tu laitakah eima i feeling te zong hi dingin a um ing. Bang hangin kha kunkun ka hi hiam? Bang hangin lunghimawh ka hi hiam? Pasian sungah lametna nei ning. Halleluiah. Hih biakinn ah i kikhop theih loh, biakpiakna nuamtakah i ngeina bangah i luikhop theih loh pen a kumin a kha in a hong sawt tohtoh hang, bangbang ahi zongin Pasian tungah lametna nei ning ei. Pasian mah mitsuan ning ei. Bang hang hiam cih leh kei hong huhpa ka Pasian ka phat kik tektek ding hi ci. Halleluiah. Ei zong i lamet tua hi, ute naute. Pasian in tua sungah ei hong kha ding hi. Hih mah tawh kipeh in ah Babylon a a lunglen dan uh, Babylon a Pasian a lunggulh dan le a diakdiak in ah biakinnpi a lunggulh dan uh Late 137na sungah zong a bup in ah na gensuk in ah, tuni nang le kei ci ding maw, ahih kei leh Pasian mi siangtho, Pasian le biakinn a lunggulhte ading tawh kituak peuhmah ahih manin ah tua hong simsuk lai ning ei. Late 137 ah a neu 1 panin ah 9na dong khawng om in cin. Zion khuapi i ngaihsut khak ciangin Babylon luite gei-ah eite tusukin i kap hi, i kapkap hi ci. Ciah theih la om lo. Jerusalem ngai lua. Bang hang Jerusalem ngai hiam cih leh Pasian tenna khuapi hi. Pasian a kibiak theihna mun hi. Pasian tawh a kikholhna uh khua hi. Tua ahih manin ah lui gei khawng peuh ah tu-in ah kapkap mai hang ei, khualam khawng gal et vengvang sa in ah kap hang ci. Tua lai-a gialhek kungte tungah lai-a lasaknate i khai hi. La zong sa zo nawn lo. A guitar teng, a khuang teng, a lai-a teng, tua teng khempeuh, singiang khawng peuh khai uh in ah, vul ningniang a tua lai munah om. Tua pen gilkial man, dangtak man hi lo in ah, Jerusalem phawk lua, ngai lua, Pasian tawh kikhol a, Pasian mi siangthote tawh biakpiakna piak khop in ngai lua hi ta. Bang hang hiam cih leh eite hong man mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deih in, Zion late khat hong sak un hong ci uh hi. Tua a mante in ah, "Kui, na la uh hong sa dih ve vua. No la siam ve uh teh aw. Na la sakte uh ngaih ve aw. Aw nih a nong sak uh, aw li a nong sakte uh ngaih mahmah na kuai a teh sa uh aw." Hong thatang sawl hang, i sung pana phulkhia nawn mahmah lo in ah, eite hong man gawp a, hong bawlsia a, hong simmawhte mai-ah Pasian la koici sak peuhmah ding, phatna koici piak theih peuhmah ding. Pasian la i sak theihna pen i Pasian mai, i Pasian omna, i Pasian biakinnpi sung hi a, tuni-ah la sa dingah hong kisial sawl hi thei mahmah kei ei. Topa la gamdangah bangci sak theih ding i hi hiam? Khasia, lungleng, lunggulhna tawh a om laitakin ah, a kam pan uh ah bang hong pulak khia hel uh hiam cih leh, a neu 5na ah, "Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khut bui ta hen," ci. Hong nak mangngilh kei lua ing Jerusalem. Zion khuapi, Pasian khuapi, biakinn a omna Jerusalem hong phawk ing, kong phawk kei leh ka ban bui sum hen, ci. Topa aw, Jerusalem a siat ni-a Edom mite in, "Sumai un, sumai un, a bulpi dongin sumai un," a cih vialna uh hong phawk dih in. Hong simmawh, hong nuainet lua liang uh. Dena 42na, Pasian a lunggulhna uh, saltanna pana a lunglenna uh ahihnate ah, naupangte hong matsak a, ka naungekte a khe a lena suangpi satna a nei uh. I mit tektek a i muh i galte hong bawlsiatna. Hih teng khempeuh panin ah Jerusalem khua, Jerusalem khua tu mahmah in ah nai kik thei leng, tua Pasian maitang mu kik leng, tua tengah Pasian bia thei leng ut taktak mah hang ei maw ci-in ah thum cih takah a thumna uh hih Lai Siangtho munte ah mu hi hang. Tua hi teh ute naute, tuni-in ah Pasian in ah ei a dingah hong deihsak leh a thupi mahmah, vai dangdangte sangin ah tua zah a Pasian mah lunggulh ngaungau a, biakinn mah ut tautau a, sun ta leh zan ta leh guahzu meikai ta leh Pasian hehpihna tawh i biakinn pen kikhakcip lo hi. Mipi a kikhawmkhawm ding a kilau bek, kumpite in ah na hi kei un a cih bek hi-in ah, tu mah in zong biakinn ah pai-in thu kingen thei ei guai, hampha hang ei. Eimah kiak khuk ding in ah zan thapai ngen zong kingah. Ahi hang hih Babylon a saltangte bel hi thei mahmah lo ahih cianga Daniel bang pen ama omna inn panin ah a paren pauhte hong in ah Jerusalem biakinn omna lam nga tiuteu in ah zingsang in ah khatvei thu ngen. Topa hong lunggulh, nang hiah takah om zen cina mah taw. Na biakinnpi panin ah ka aw hong za o. Biakinn lam nga in ah thu ngen. Sun tawh zong khatvei kithot ngen leuleu. Nitak a zong ngen. Babylon a a tam sung uh kum 70 sung tatsa lo a nisim a biakinn lunggulhna tawh biakinn lam nga thu ngen pen Daniel i theihsa hi. Tua zah a lunggulh mite guallel ngei lo. A lunggulhna munah a kipuak pah loh hang ci mai ni. A lawmte bang meikhuk ah kikhul kang lo. Amah mah zong humpi thongah kikhia, humpi in pelh lo. Bang hang? A sungah Pasian a lunggulh luatna, Pasian biakinn a ngaih luatna pen a sungah dimden ahih manin ah, tua banga lunggulhna man a neite siatna in ah nawk zo lo hi. Dena sihtui pen ganhing a liam a baite in ah va dawn kha in ah, tua tawh a meima liak le zong a dam hel mah bangin ah, tuni i Pasian pen na dangdang sangah i lunggulh zawk i Pasian pen i damna hi, i nuntakna hi, i kidalna, i tausangpi zong suak ahih manin ah, tuni in ah sihkhuk a gamsate i suahtakna, tuallenna, nopsakna bek tham lo in ah, galbitna mun, launa a om lohna mun, siatna in a bat theih lohna mun ahi i Topa le a biakinn mah en zong lunggulh pen in nei peuh leng, aman hong nusia lo hi. Aman tua a lunggulh lungtang thupha hong pia ding hi. Tua a lunggulh nuntakna, tua Pasian a ngai ngiat nuntakna le innkuan bangkua pen Topan hong enkhial lo ding hi. Tua hi takteh, tu laitaka biakinn kikhop ding lunggulh a, biakinn tawh kisai lunglengte, Pasian mahmah tawh kizopna lampi dang tampi tak a om phial zonga, hih biakinn sungah thu um mite tu khawmin, lasa khawmin, sumpi pia khawmin, thu ngen khawma i hih, tua mah i lunggulh ngutngut pen Pasian in zong thupi a sak khat na na hi ahih manin, ute naute, tuni-in ah gamdang mite in ah hih natna, dipkuatna, patauhnate hangin ah, tuate in i lungsim hong suksiat laitak, hong suknawi laitak, i lungsim liam a, i pumpi zawngkhal a, i khalam nangawn ah ahi ding bang i bat theih loh hun laitak mah in ah, Tua bang kawmkal mah, tua bang dinmun pan mah Topa lunggulh leng, sakhite in luitui a lunggulh bangin ah Topa i lunggulh taktak nak leh amah pen i kidalna lum hong suak dinga, i tausang hong hi dinga, i damna le i vangliatna, i gualzawhna hong suak taktak ding cih Lai Siangtho sunga Topa hong kamciam hi. Topa Jesu ngiat in zong Samaria numeinu kiang a gen tua mah hi. Kei tui na na dawn le uh cin kitasam ngei nawn lo ding. Tui dang peuhmah duh nawn lo ding. Nekak nuam nawn lo ding. Tua na dawn khin nak uh leh no sung panah nuntakna ciktui hong phulkhia dingin ah, midangte dawn leh guntui hong bang liang ding hi, a cih pen tuni-a i lunggulh, i biakinn lunggulhna, i Pasian i lunggulhna tawh hong kizom ding, i ngah lai ding thuphate hi ei guai. Halleluiah. Tua hi. Tu laitakin ah nat le sat om. Gilkial dangtak om. Cihmawhna, dongtuahna, leiba thangba tampi takin ah zong hong nungzuih. I lunglen hun, i khuangaih hun zong tamveipi tak om. Ahi hang tua kawmkalah Topa mah, Topa biakinnpi mah a lunggulh vauvaute adingin ah lametna lianpi om hi, ci ahi ve. Lametna lianpi om hi. Tua ahih manin ah dena i gen tua sihkhuk tawh kisai, sihkhuk tawh kisai, tua tui luanna, sakhite in ah a delh vauvau tua tui pen laphuakpa in ah, William Cowper a cih pa in ah na na phuak in, la in ah zong i sak den. Sihkhuk a dimin kihong a, sisan tui bang luang hi, sih, tua ciktui pen. Tua si tawh a kiphum mawhneite mawhna tawh kipelh lel hi ci. Mawhneipa pen tua tui hong zuat nak leh, tua tui hong dawn nak leh, tua ciktui hong naih nak leh, lunggulhna tawh tua kiang hong pai a, a dawn nak leh mawhna tawh kipelh pah hi ci. A si ding mimawhpa in zong tua sihkhuk a muh ciang nuam mahmah in ah, Topa Jesu kianga a kikhai migilopa etsakna hi. A sih kuan mahmah in ah tua sihkhuk ahi Jesu, nuntakna tuinak ahi tua Jesu hong et takteh amah zong si kuanpi mah hong nuam in ah ci. A muh ciang a nuam a, hih mi bangin ka gitloh hang kei zong ka mawhna hong kiphel thei hi ci. Mi thu i genteh tawmcik khat a nawngkai om thei a, hiang ngaihsiam unla. Nidanga ko neu lai khawng, ko tangval cil lai khawnga Tedim khua ah mi khempeuh in a kikihta, zu ne a kitom den, khualate in a kihtak, tualate in a kihtak dongpi a kici. Zu kham le amah zu lungvei sawnsawn in ah, mi khempeuh in kihta hi mai, a nu a pa in a cihna a theih lo. Tua pen khua sungah vak in ah a muh peuhpeuh, nang kei hong kihta lo maw ci in ah, kihta mah. Nang kihtak ding, nang kei vompi hong sa maw, kamkei hong sa maw, hong vua ding ing ci. Kikihta le la lungkim lo. Hong kihta keng ci le la, hi vial maw ci a nuai phei pah. Langpha mahmah in ah, naupangte nangawn a kate dongpi hong mansak ding kai maw a kici liang hi in ah. Ko pen ka kum uh kigual hi in um ing. In ka neu lai un ah, ka tangval no lai un ci ding maw, sang a khangual khempeuh u kici ziauziau ka hi ua. U. Tua le ama lawmteng pawlkhat hong nusiasa, music tum pawlkhat, U Thang Neute, U Suamangte a kipan, U Lamcinte, amau phuaih teng hong pianthak takteh amah zong kihopih thei e. Teltakin phawk lai, khatvei ken zong counseling pe ngei nong kai ve. U, hoihtakin ngaihsun o. Pasian in hong it ahi aw, Jesu in hong it ahi. Mawhneite sam dinga hong paipa ci ahi ka cih leh, u, kei bel ka mawhna tam lua liang. Mi a tawh kibang thei lo a, kei a Tam lo liang hi vaw, kei bel hi thei keng ci. Tua pen khatvei kikum kha ngeingei. Phawk kik lai zang ing. Jesu singlamteh kianga mithatpa, misuampa, damiahpa zong, ka mawhna bangzah takin tam ta leh, tua Jesu a gei-a a kikhaipa a et takteh, tua khuk a muh takteh, tua tuinak a muh takteh, amah hong nuam mahmah in ah, kei zong tuapa zah sangah a mawh zaw ka hi phial zongin ah, mawhna kiphel thei lai ta maw ci-in ah, hih tengah laphuakpa in ah na na gelh hi. Ama a liamma ah hong luang sipha upna ka muh manin, hong phelh nading itna lapha ka sih mateng san ing ei. Tua Jesu pen liam zihziah in ah, ciktui phul a a si teng phulkhia in ah, a si teng kithehkhia in ah, tua teng pen a liamma pana hong luangkhia si ka muh takteh, tua pen ka dam nading hi lai. Ka taksa damna, ka kha damna hi lai hi ci. Nung ciang a gik hih ka pumpi sihna han sungah a om laitak nangawn in ah, Topa hong phel lungdamna teng vantung dongah lam in sasa ning ci. Ithuai tuuno na si manpha bei hun nei ngei lo ding. Gupna ngah mite kikhawm ding, mawh ngei nawn lo ding hi. Tua sisan a nawk khinsate, tua sih a dawnsate, tua tui a dawnten a dang peuhmah duh nawn lo ahih manin, mawhna bawl ding cih peuhmah ama lung le khuak sungah ngaihsutna om nawn vet lo. Tua mah in ah, tua tui mah in ah van hong tut takteh a mawh kik ngei nawn mahmah lo dingin ah, tawntung nuntakna munah, gup ngah mi teng kikhopna munah kei zong hong kha ding hi ci. There is a fountain. Tua ahih manin ah tuni in ah eite i lunggulh pen a dang ahih khak phial leh zong Topa mah hisakin, biakinn mah lunggulhin, biakpiakna mah lungngai kik lehang, Topan biakpiak hun khat hong pia kik ding a, biakinn i zot theih hun khat hong pia kik ding a, ama maitang hong lak kik hun om ding a, tua i ngah ma in ah zong a Babylon mah ah mei i kat zawh loh, khumpi kamkeite nek zawh loh, kiamsuk peuhmah a kihel lo, khantohna bekbek ahi i galgam mahmah, i saltanna gam nangawn ah Topan Daniel a laptoh mah bang hong lamto nuam ahih manin, biakinn lam mah nga-in thu ngenin, biakinn lam mah nga-in biakna pia-in, vantung lam mah ento in Topa lametna a bit in ah i Topa i koih nak leh ei a dingin ah hamphatna lianpi om hi. Tua ahih manin sakhite in luitui luang sialsial a lunggulh bangin, Topa, nang kong lunggulh hi. Nangmah pen ka hatna, ka kidalna lumna hi. Tuni in ah hih pen i lungsim a i sak, i lungsim pana a luangkhia Pasian i lunggulhna hisak dih ni. Kilamdang ding hi hang. Kilamdang lian ding hi hang. Siang gen mahmah leng, tu laitakin ah eitek zong i lungsim khat hemtek ahih manin ah, mataw, kei bek ka hiam la thei sam keng in ah, i lungsim tawm khat tek hem ahih manin ah, nidang sang i aw zong, i aw suah zong man nawn lo, i zita tawh i kiho dan zong piang nawn mel lo in ah, hih sungah a gamsa pian, hih sungah bang a i tawphah khat pen om pong ahih ciangah i heh zong suak baih e, i sin zong so baih khawng, gawp khawng ah om hi. Khatvei Topa kiang nai in ah tua ciktui mah beel kik lehang, tua luitui mah dawn kik lehang, ei sung pana nuntakna luangkhia ding ci tanghial ahih manin ah, tu laitak Kawlgam zin hong tun behte lakah natna nei om. A natna nei a kitel sinsen 2500 ci a, Malay pana kumpi in hong puak ding, kumpi, Kawl kumpi in a letkhan ding kumpite a kigensa tu laitak om. Tua miaimuaite hong tung leh, tuate panin a kem a khoite a donte tungah hong kilawh leh cih khawng a lauhuai lamin a gen lehang, I khuahun ding pen kigen thei het lo. Lauhuai veve ci mai ni aw. Tua kawmkalah tuni-ah i hih theih khat om inah, i hih theih khat om inah, eima ading le midang ading a phatuam pen Topa lunggulhna tawh ama lam en ding. Biakinnpi lungngai inah Topa kiang nai ngiat ding. I thungetna, i lunggulhna le i nuntakna buppi pen Topa lam bek ngaihsak hi lehang, tua takah Topa vangliatna hong kilang dinga, a si mimawhpa nangawn inah tua sih, tua tuinak hong et takteh lungnopna ngah man lai, lai ahih manin, i suahtak banah suahtaknapi mai inah zong kuamah tel zawh loh nopna i neih theih nading pen Pasian lunggulhna, Pasian biakinn ngai ngiat. Tua ahih maninah David inah, mun dangah ni 1000 ka om sang, ka kumpi tokhom tunga pahtawina tawh, maizapi tawh pahtawina a hong kizap duadua tawh tangah ka tut leulau ni 1000 sanginah Pasian omna biakinn sungah ni khat om pen lunggulhhuai zaw taktak hi. Siang gen leng, Kawlgitte, Khankhate, Phialphiahte, kei kumpi tokhom tungah, kumpi inn sungah, kumpi huang sungah ka tut gemgam sanginah, biakinn sungah lut zel a, pusuak zel a, leng kawikawi a, biakinn a mun a ngahte mah enhuai sa penpen i ngei, a cih pen Pasian lungtang a ban, Pasian lungkimna a sukha lunggulhna le biakpiakna na na hi ahih manin, guai, ei zong tuni-in i omna tek paninah i kim le pamah thusia lasia tampi tak om. I kona hi kei, i thungetna hi henla, US zong Kawlgam a om lai leng a si khin ding hi veng. Tua ka natna pen US pana hong kibawl ka dam hiau a ci mi tampite lakah, tu laitakin ah hih coronavirus inah a diakdiakin ah ei Zomite lakah mun na na la pha mahmah hileh kilawm hi. Amau mipil gam ahih mah bangin ah, ei a dana hausa upa tawh zat tawh a kipuak in, khau kikhung in cih a zat khol loh hang, a sungah tua virus khawng a nei ei mi tampi tak om ci-in ah zaza mai hangin ah thu i nget ding hi. In tua virus pen i sihpih ding hi loin i sung panah a si ding hi lel in ah, ei kiangah zong i zato ate zong a dah tuan a banban a ciahciah ta i theihsa hi maw taw. Tua ahih manin ah mundang leidang gamdang a om i mipihte, Pasian mi siangthote, tuate sunga teng khempeuh zong i thungetna le tuni-a i zatui hoih pen nia ka gen nop pen Pasian lunggulhna, Pasian lungngaihna, Pasian mah phawk veuvau a, i phat zawh laiteng phat in ah, i phat zawh nawn kei leh amah tungah thum ngiat lel in ah, dena Salan laphuakte cih mah, i khitui an in i ne phial zongin i lunggulh pen i Pasian hi ta hen. Tua in ah damna zatui hong suak veve ding. Tua in ah sihkhuk a zuan gamsate adingin ah damna le hatna mah hong bang ding. Tua ahih manin ah leitung ah i kipiak theih ding, i kikuhtah theih nadingin ah zatui zaha tuamtuam bangmah i hih theih loh, i hih theih a om loh hang, Topa lunggulhna, biakinn ngaihna in ah hih siatna khempeuh tungah gualzawh theihna lampi khat hi cih tuni in ah tua a kipulak leuleu hi ni. I lungzuang ah, i khua ngai ah, i dammawh kei phial zongin ah, sun tawh zan tawh Topa thu a lungngaite pen mi hampha hi limlim. Leitungah Topa Jesu na a sak penpen le a puakhak a sak penpen a pa nusiat, ka Pasian bangci hong taisan mawk na, hih sanga na a sak zawk om lo hi. Kisat mah, kivom mah, kitum mah, liam mah, tuate khat bek na zong ci kei Lai Siangtho sungah. Ahi hang a pa tawh kikhen pen na sa mahmah ahih manin, tunin eite zong i omna panin ah Pasian mah mitcuanin, Pasian mah lunggulhin, Pasian mah galsapin, biakinn pan mah in ah Topa tawh i va kikholhkhop zelna in ah hih siatna hun sungah, hih haksatna hun sungah deh i zatui hoih pha mahmah, i pumpi adingin, i lungsim adingin, i kha ading, i innkuan ah i gam nangawn adingin ah thupha lianpi suak thei ding cih Lai Siangtho tungtawnin ah mu i hih manin Topa a lunggulh siam, Topa mah a ngai ngaungau ahi dingin a thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tua i tungtawnin, tua i nungah thupha tampi tak gen a gen zawh loh om hi cih Topa min tawh kipulak nuam hang ei.